Mon enfant, allonge-toi, ferme tes yeux. Je vais te raconter l'histoire bien triste de l'ange blanc. Si tu as peur, soulève tes paupières, lourdes de sommeil, et prends ma main. C'est la légende. C'est la légende de l'enfant du pays d'Armor, qui naquit un jour de grand vent, un jour où au pays d'Armor les sirènes chantent l'amour aux marins les plus perdus dans l'océan. Un jour où l'écume des houles sont comme les nuages dans le ciel. Un jour chargé d'émoi et d'électricité. Même les dieux se cachent des éléments qui nous dépassent. Sur un navire pirate du temps passé, l'enfant fut envoyé, comme matelot, comme bon à tout, se promettant de voir le monde, de l'embrasser, de l'enlacer de ses bras d'enfant, si purs et innocents. Il se retrouva donc enrôlé par ces pirates révoltés. Ces pirates-là faisaient le tour des îles, allant de Weddick à Wesson, par les courants les plus violents, pillant et tuant hommes, femmes et enfants sur leur passage. Ces marins étaient avides d'argent, de diamants et de bijoux. Dans leurs yeux, on pouvait lire la soif d'or et de pouvoir. Celle qui rend fou de violence l'homme le plus modeste, le plus humble qu'il soit. Comme des chiens enragés, souffrant d'une maladie déraisonnée. Ces pirates couraient après des trésors les plus convoités. Et dans les cales du bateau, on trouvait des coffres de rubis, des assiettes remplies d'or aztèque. Les trésors s'y entassaient, jour après jour, nuit après nuit. Puis au milieu, posé sur des planches de fortune, percées par les flots, un orgue misérable, où l'enfant venait se réfugier lors des tempêtes les plus fatales. Il venait déverser ses larmes et ses souffrances les plus profondes sur les notes noires et blanches du grand instrument. Car cet enfant, mon cher garçon, était né d'une malédiction. Il avait un cœur tout rempli d'or. Et plus les pirates s'enrichissaient,
il volait de trésors, plus son cœur devenait lourd, plus son secret devenait grand, et plus il avait mal d'amour. Sur chaque île qu'ils attaquaient, tous les pirates sortaient leurs dents, hurlant, crachant sur les habitants, faisant régner la terreur lors des nuits de pleine lune et des soleils couchants, mettant tous les villages à feu et à sang, laissant pour eux décombres plus de morts que de vivants, sur les ruines des villages toutes fumants. Alors, l'enfant résolut secrètement, de par son cœur si grand, de rendre tout l'argent. Croisant le regard d'un enfant pleurant sur sa mère morte, il se munit d'un grand couteau pointu et ouvrit son cœur tout scintillant. En haut d'une montagne de corps en sang, faisant alors déverser tout l'argent qui écœurait son cœur. Le capitaine, voyant briller au loin une nouvelle pépite, sauta de la chaloupe qui le ramenait à bord et accourut, armé, jusqu'aux dents. Ses yeux brillaient, son sang faisait battre son cœur ardemment. Et lorsqu'il aperçut l'enfant, son couteau à la main et son cœur gisant, il se mit dans une colère sombre qui recouvrit le ciel en noir. Des nuages plus grands tournoyaient autour des gens, et cependant, une lumière blanche entourait l'enfant, protégeant sa pureté sans lâcheté, plus forte que toute la haine du capitaine. Ce dernier, le visage rouge de rage, attrapa l'ange blanc, le secoua plus de 100 fois, faisant tomber une à une les dernières pièces de son doux cœur blessé.
Et l'enfant du pays d'Armor en avait donné tant et tant que son cœur se trouva vide. Et lorsque le capitaine de ses mains le prit pour l'ouvrir, il n'y restait plus rien. Alors, l'île tout entière s'arrêta. Chaque pirate qui tenait par le col une de leurs victimes, pour lui mettre un crochet ou lui trancher la gorge, tournèrent la tête vers la montagne. Leurs visages éblouis se crispèrent face aux jets de lumière. Et comme par enchantement, le cœur d'enfant qu'ils possédaient, mais qu'ils avaient oublié depuis longtemps, fondit, comme la fin d'une bougie dans le noir. Des larmes couler sur leur visage. Et leurs mains sales les essuyèrent. Comme surpris par tant de tendresse. Si tu les avais vus, mon garçon, ils se sentaient bien bêtes. Ils avaient d'un coup l'air toutes choses, ces grands méchants. Devenus tous aussi doux que des agneaux, cherchant avec leurs yeux le regard chaleureux d'une femme. Ce soir-là, mon garçon, dans la nuit enfin révolue, la mort ferma les yeux de l'ange blanc, emportant son cœur généreux à jamais vers les cieux. Et depuis lors, la nuit venue, pour tous ceux qui seraient perdus dans les villes et dans les montagnes, on peut voir au pays d'Armor briller tout au fond de la nuit une nouvelle étoile.